Ӧдйӧ донъялӧ дзоньвидзалун да петкӧдлӧ бур серпас. И ставыс тайӧ сетӧ позянлун ас кадӧ тӧдмавны диагноз. Сёрниыс мунӧ МРТ аппарат йылысь. Корсьны опухольсӧ вермас яйчик, сустав, сӧп-гадь, гар да весиг посньыд вирсӧнысь. Сійӧ вермӧ дзик ставсӧ, висьталӧны специалистъяс. А тайӧ сетас позянлун Воркутаса бурдӧдысьяслы эрдӧдны висьӧмсӧ. Та дырйи позяс донъявны дзоньвидзалунсӧ и мукӧд каръясын олысьяслысь. Теперь обслуживать население не только... Ӧні ми вермам примитны ог сӧмын Воркута, но и Усинск, Печора да Интаын олысьясӧс. Тайӧ матӧ 100 сюрс морт, кодъяслысь дзоньвидзалунсӧ тшӧтш колӧ ас кадӧ донъявны. Водзын Воркутаса войтырлы колӧ вӧлі та могысь ветлыны Ухта да Сыктывкарӧ. Воын матӧ 700 морт муніс тайӧ каръясас, медым донъявны вир-яйсӧ МРТ отсӧгӧн. Президентлӧн Арктикаса субсидия сетіс позянлун Воркутаын олысьяслы бурдӧдчыны гортас. Правительством Республики Коми. Республикаса правительство дасьтіс заявка, медым шедӧдны тайӧ личӧдсӧ. Арктикаса субсидия весьтӧ ми и судзӧдім Воркуталы зэв колана да дона оборудование. Сэтчӧс войтырыс олӧ ылі войвылын. Та вӧсна налы колӧ ёнджыка кывкутны асланыс дзоньвидзалун вӧсна. МРТ аппарат вайтӧдз кабинетсӧ капитальнӧ дзоньталісны. Ӧні жырыс лӧсялӧ техническӧй став корӧмыслы. Ставнас та могысь видзисны 113 миллион шайт. Огромная благодарность от коллектива. Ыджыд аттьӧ больничаын уджалысьяссянь. Найӧ аддзӧны, мый больничалы сетӧны выль оборудование. Медицина отсӧг сетӧмсӧ водзӧ сӧвмӧдӧны. Та торйӧн нин ёна ышӧдӧ йӧзсӧ кывкутӧмӧн зільны, медым нӧшта на ӧдйӧнджык бурдӧдны йӧзсӧ. Воркутаса медикъяс удитісны нин пыдісяньджык тӧдмасьны МРТ аппараткӧд. Колис нӧшта котыртны специалистъяслы велӧдчӧм. Августын татчӧ локтасны медводдза нёрпалысьяс, а во помӧдз кабинетыс босьтас тырвыйӧ уджавны.